Kardom Nilimonjerong pipi pinibirta arjuponitha Ningkan koreke thomau korjang Rimsibi ingtipi kitni kisu kacholong lokajok Karbi Anglong Autonomous Council atumaphan kirap kachohangpon Mohamaya constituency Sildharampur Ahawar Bahar Rongpi Arong Amikar Ronjit Ingti Lapen Maloti Bepi Asopi Rimsibi Ingtipi Arta Ningkan Koreke Thom Lokachar Libom Anim Sopi Lapen Pakor Jangmir Arta Aporahut Kopi Koson Kiso Kelong Loklone Kedam Tang Suri Hinira Inkore Sia Ningkan Rimsibi Ingtipi Arta Ningkan Koreke Thom Aukor Jang Kopai Kelang Nopen Kitni Kahe Nopusi Angthek Longpon Lason City Purong Sopi Rengpoli Hospital Alongsi Rimsibi Ingtipi Ahema Soratum Keso Langponlo Sitame Rengpoli Hospital Alongabangke Keso Kelang un edet ajok Dipu Medical College along ansi refer pipon detlo Laso Pitame Dipu Medical College along Sitame Keso Chelangponlo Sitame Dipu Medical College along pen Sitame Keme ang thekawe det ajok Dipu Medical College along penta refer pipon det ajok Ahematum kematha kesung dokoklo Lason si Ahematum Keso keme nangji pumatha ponsi Dimapur Hospital along an pale ponsi Dimapur along kitnia ke sokelang jiaphan biponlo bon sitame isi ningduk meme alama bangke ahe matumpen kedo anatang kasitame cheherek ilablo lapen hempen kapado I ahor mu antame padoy lablo sitame nona bangke ahe matumpen tangka kiri ajakong kavedet ajok non kachari bom asorkar mate Tim KARBI ANGLONG CM Dr. Tuliram Rong Hangpen Chenglok kethe kidingatum doan nilisopi rimsibi ingtipi nonsi pa okorjang aporlang nilisopita porhi ingtung lapen pirthialong ningkarong lapen kijoisi kangtung aporlasi nilisopi aphan kanghon kadin sopen nilisopi keso kelangalong nang cherap dunvek thapusi choning ripon Ningkemia bang phumate nilisopi rimsibi ingtipi aphan keso kelang along nang cherap dunji aphan State Bank of India number account holder Roslyn ingtipi 39186982451 IFSC SBIN 0003050 along nanglitum ning kang sampen nang cherap dun ikthapusi keso det ahematumpen choning ripon Samelang sopen longbamon ingti KARBI ANGLONG News Diphualong Kedo Industrial Training Institute ITI Thireng Jengason Chemandet Bangso ITI laki 1964 aning kansi Diphualong Biponlu Bangso ITI along aning kanwangta penang an kacharli donatum do bonta isi ningduk mimi alama bangke non ke bangso ITI along kacharli ason kadure penchenglok than bangatum kadure sonsi electrician wireman fitarman penchenglok welder National Council of Vocational Training draftsman civil heihui kacharli ason kadure do lapen lada kacharli avarsai aprang penke do trade foods processing diesel mechanic stenographer lapen video and television he huitame non ke kacharli avarsai kavean parta than bangatum ave pusi birta ripon long lasi KARBI ANGLONG Autonomous Council kachari atum pen chenglok MP MLA atum sitame bangso ITI along mesen pen kacharli avarsai kepi pon kenang sot kali pulotangte bangso ITI thireng jengason kedoverji angringdo Hanjang langso press club mahangke thek arni talon pon Arkoini phain korap ho arni ingdeng sirke foundation de hanjang langso press club HPC mahangke thek arni katalon asayalok maichari pon klengdun terang meipu HPC lapen mailam thepi ke jaipon jotno sing be kongchun bang HPC ahin pen mailam thepi jaipon lo Lapen manpeng alohi kache tongdun Diliram terang medialist master game alangli hinpen chitongdun lapen HPC along press media claim rap ake hayatum Bisnu Lekthe vice president HPC Desing Be office secretary HPC Mohendro Rongpi office secretary HPC Bison Singh Lekthe executive member Projen Terang executive member Sonjoy Timung executive member HPC atumpen chitongdun si bangso ingdeng sirkep hanjang langso press club katalon asai archo ponlu Lapen bangso karcho asayalong media mate press ke klema puthak media ek aron kopi koson pensi social media ke klem ponangji mapu hai hui jethan chepare ponsi meing samjen pen pachun ponlu Sarupathar pen Dai Singh Be Pravan Singh Be lapen Jotno Singh Be KARBI ANGLONG News Sen Moholdar Welfare Society atumpen amena asai hemalong pherangke amai ke phapon
Ar koini phain kora pli arni kang sampor phai baji plia por malompen bokolia long sen moholdar asai hemalong pherang kya mai kang nipon bangso maya long mai phu bimol teron pen kapachini pona tengki sen moholdar ke dam tang suri hinera inkorai si aningkan preachiklo amahang pathek ponlo bonsitami amahang pathek pon deta phita pache thangpon pe detlo laso angbong pen penang aphi moholdar angbong kache tongte kache kakji angringa son dokoklo laso pen na jok puthot moholdar atum an iklaivet donang pu pensi jingro mamaita kedeng thulo lapen moholdar atum keseng ike natni poisa ke hang ki rong dunjia phan kali moholdar atum amatsi asang tita chejor adamadorta alangli tum pensi chithik pon poputa pachini pon lake niltum Saint Molder Welfare Society hoi pensi niltum media tum hanang chok halo piluma polutang te nilitum lake1st October 2021 aningkan sinilitum la so Welfare Society ke seng lo ebons tame nilitum publicity kurire sinilitum chi seng mat dojo amasi non dambom lo nilitum chelang bom lo la si mane ke claim kita masa po nilitum moholdar bong sitame kecekak nang nak ko ka ni si itum moholdar hoy mane isibet aklai ki dopen methang bepar claim citam pameji jujur tolang pameji bukan sini itu non bangke press mit donang kok lah nil tu ma asong la pangsu Saint Molder Welfare Society bang keklang nang kok public no spread kuri nang kok nilum kupene kirung kerek ji lah hoya pan kali debons tame nil tu mohol kicu endun methang mohol cuan dun red pen claim kita makis sung lagi ni tu metang si cicini terus kaprek tak third person atum si nangai claim pen si nil tu malah tu melong si ke claim tu naik tu bang nil tu kisik sak tu amasi nil tu metang si mohol ken si nil tu metang si cijor po nil tu marait nil tu claim po pa jo ini si nil tu bang